Hai, inniu bain muid déanna sketchan lí de ar timpalacht atá í chathair. So an céad a díanana me na marchála me amach fuinneog mar se. So beidir gúil scamal mis a spéir. Gus beidir gúil na sléifte le feiceáil ar chúl. Is gom amach ánta trasna na línse táinse, agus beidir gúil sépéil. Gus feicean muid an sépéil go háir an sin. Agus beidir go bhfuil fergan mór mílteach an se I fiigi. Agus go leor fuinneog an. Agus an sin tá tithe an. Sin me léir, so go muid síos an sráid an se. Agus a siimiléir eile an se, siimiléir an se, agus an se, agus a si gairí níos congraí le céile agus muid a dul síos an bór. Mar se. Agus an sin, dús línte mar se chun na té dhéanana, agus gur muid isteach na fuinneoga. Just cearnóg a beag mar sin. Agus a si seo gairí níos lú agus níos lú freisin agus níos congraí do céile. Agus fuinneog síos daire, agus doras a gáin síos go dtíon cosán. Fuinneog, doras, fuinneog. Fuinneog, doras, fuinneog. Agus bhfuil éon crín an, beidir bhfuil crán na gob amach an se. Agus a cúpla crín an seo freisin. Agus is féidir seo go léir a dathú isteach níos déanaí. So, níis, céad a dhéanana muid ná go muid ráis an seo go dtí an fuinneog, an inneog, agus just déanana muid na línte seo níos doracha. Mar ní muid I gcírí tad eáil ach an phráma an seo. Is féidir na sonraí a chur isteach an sin. Agus is féidir libse is seo a datha isteach nuair atá sibh ré leis an pean lua. Agus is féidir cá a chur an sráid. Cosán. Agus dheoch muid an glantóir sin. Agus glanna muid amach na línte go léir a chur muid isteach an sin. Agus sin é pictiúr álinn de an chathair, céimh an mhaith den inneog.